Hello. Dada. How are you? Very good. Like I'm at. So kill. Oh, don't our holidays. Holidays, right? Mazi mntanam ulele umntanam ndiyamazi xelele xelele vela akhupha ulwimi xelele ndiyamazi mntanam ulele nyani xelele vela akhupha ulwimi kalelanga ke mos kayishe Anikuva kaloku xelele. I'm cooking. You're cooking. It's quite small, but yeah. It's perfect. Yes, it's mine. Hey, molo mhlobo wakhe. Mandela. Yes. How are you? Hey you. How are you? Wonderful. Njani? Right. Sharp. Very well, boy. Wena uzibhala esityeni sokukayo ngoba ngusisi. Xa uvuka upheka ipapa ungaxelelwanga intombi endala. Thank you. That's the proof of last week, Oba. Because I went to blame it, Oba. Nah, and he can't make a situation. So, that's the proof. Be strong then I'm ubomi bunje ubomi. Be strong. I'm intano ete. Good. Okay. One. Okay. Good. Umelele mntana. Siwe phandla apha. Siwe mamqoqo phandla. Umelele ukuthi. Yeva. Umelele ukuthi balekile lonto le. Ete. Uthusha kancane. Then qoqa amatyala ba ingana moya wabethwa aphindisa mnkula avake ho ivake ndibize esikolweni for long not nje ethiwa imbetile andifuna report yavaka ibhuli inkulu ibhuli cha lini ibhuli kubethe qala yakona Ndocela ke xa ibethile umntu awufunekanga umbethe ne nokuba uhambe uye kotishala the teacher that is on duty and tell her that someone bullied you then kuba akakhathali then